Rhys, Richard Griffith, Eric Jones a chi fel cadeirydd, a dwi'n dall bod y cynghorydd David Robertson yn ymddiheuro. Iawn. Iawn, oce. Hwna'n iawn. O ti'n dreid yn enw fi? Na, Os oedd eich chi'n hefyd naturiol. John Griffith. John Griffith, ie. Na fo. O, mae'n gyw reit dda yma chwarae teg. Iawn, oce, wel, os yna rhywun eisiau datgan ddiddordeb ar unrhyw peth ar y raglen bore yma, pnawn yma rhywun. Agos? Na bo, da iawn. Hywi, reit, mi hannu rwan, os oes yna ddim byd arall i ddeud allan, mi hannu rwan ar y cyfnodion, yr ail peth ar y raglen. Mae yna cyfnodion ar yr 16th o mis Mawrth, oes? Cynnig bod nhw'n gofyn. Just, os newch chi cynnig, please. Mae fo'n y cynnig gywir. So, dwi'n eilio hwnna. Ie. Iawn, champion. Rwan yr 18th o Mart o mis Mawrth hefyd, i o'n y cyfnodion eto. So, dwi'n barod cynnig hynny? Cynnig eto bod nhw'n gywir. Iawn, champion. Rwy'n eilio hwnna, rwy'n? Eric, yn eilio. Iawn, a wedyn mae'n rhywbeth eto efo hwnna, does Hugh, dwi'n i'n hwnna. Ond na ni just wneud yn siŵr bod pawb yn cydfynd ar hwnna hefyd. Oce, dydy pawb yn fodlon efo hwnna gan i ddangos dwylo os newch chi blis. A beth yn ni'n pleidleisio? Ond ar y cyfnodion i gyd sydd wedi mynd trwad. Da chi wedi darllen o a pobl, dwi'n ddim byd yn codi arnyn nhw'n agos. Ie. Iawn? To'n ni'n mynd bresennol yr un ar yr unfed ar 15 o Fawrth. Reit. O'n i'n bresennol yr hwnna ar y 19 o Fai ynddo. Yw am o'r yw, ie. Wel, dwi'n ddim lle sut maen nhw wedi methu gweld ti, John Bach. Mae o wedi cofnodi bod chi wedi ymddiheuro ar un ar 15 o mis Mawrth. Do. Ie, allan lot o'r blaen, allan. Na. Oce. Iawn? Iawn. Os yna rhywun yn barod i roed hyn i fyny ta? Ie. John, wel, pwy yn y gyfarfod? Newch chi ddangos beth na fo, mae bon yn barod. Dwi'n eilio hwnna rwan. Na eilio fo. Iawn, champion. Na fo. Da chi'n... Hwna'n iawn, Hugh, da ni wedi gwneud hynny gyd rwan. Wel, da chi wedi dangos rwan bod o'r aelodau oedd yn bresennol, da chi wedi derbyn y cofnodion a hefyd yr aelodau oedd yn bresennol wedi derbyn y cofnodion y mis Mai hefyd. Diolch. Na fo. Iawn, champion, diolch yn fawr iawn i chi. Wedyn... Mi ai at y cig y gyfarfod gyda ni pnawn yma, felly de, i y trydydd beth ar y raglen. Datgan am rhywwaith, a mae'n siŵr, Mr Hugh Jones, am mynd â ni trwy hwn, i ddysgu dweud be mae am dan. Diolch yn iawn, cadeirydd. Mi welwch chi o ddarllen yr adroddiad bod hwn wedi cael sylw cenedlaethol dros o'r misoedd dwytha gan y WLG, a bod yna gamau penodol ar waith rhwng rwan ar etholiadau lleol nesaf 2022 mwyn sicrhau bod awdurdodau yn mwy cynrychioliadol o'r gymdeithas leol felly. Hynny yw, bod angen sicrhau wrth gwrs gwell balans o ran yr aelodau sy'n cael i'w hethol, oedran, byw ac yn y blaen. Felly, mi fydd yna farn o waith penodol drwy'r WLG, bydd yna weithgor penodol yn edrych ar hyn, ac mi fydd yna gwarodd arbennig o'r WLG ar y 5 o fis Mawrth. Ac mi welwch chi fanna bod yna dydnabod a lefel cenedlaethol, bod angen gweithredu yn genedlaethol, nid yn unig gan y WLG, ond hefyd gan awdurdodau lleol a hefyd Llywodraeth Cymru mwyn hybu ac annog mwy o bobl, neu trawstoriad gwell o bobl i sefyll mewn etholiadau lleol. Ac mae yna ddolen, yna linc wrth gwrs i'r adroddiad cenedlaethol
fel rhan o'r pecyn. Mae'r adroddiad hefyd yn nodi bod cynllun cydraddoldeb strategol y cyngor hefyd yn cynnwys ymrwymiad i weithio tuag at wneud y cyngor yn fwy cynrychioliadol o'r gymuned mae'n ei gwasanaethu, ac mi welwch chi ran perthnasol o'r strategaeth yn atodiad 1 o'r adroddiad. Wedi dweud hynny, canlyniad y drafodaeth yn y WLJ nôl ym mis Mawrth oedd gofyn neu annog pob cyngor i fabwysiadu datganiad amrywiaeth neu Diversity Declaration. Hynny yw fel rhan o ymrwymiad pob awdurdod mwyn gweithio rhwng rwan a mis Mai nesaf yn y maes yma. Felly, o ran cyd-destun naturiol, mae'r cyngor yn gefnogol i'r math yma ddatganiad. Ac mi welwch chi yn fanna hefyd, mae mater i bob cyngor neu awdurdod lleol ydy mabwysiadu datganiad o'r fath. Ac mewn ffordd datganiad o fwriad ydi o, neu uchelgais yn hytrach. Ac mae'r adroddiad sydd ger eich bron chi yn nodi nifer o amcanion neu nodau penodol mae'r WLJ wedi llunio. Mae hein yn gyson ar draws Cymru, ac mae pob awdurdod ar hyn o bryd yn ystyried mabwysiadu yr egwyddorion hyn. Felly, gyda hynny o eiriau neu o gyflwyniad, gael jyst nodi hefyd yn ogystal petai chi yn fodlon gyda'r cynnwys heddiw ac yn argymell bod y cyngor sir ym mis Medi yn derbyn yr egwyddorion ar ymrwymiad. Y bwriad wedyn mi ddim i ddod â cynllun gweithredu yn ôl i chi ddiwedd mis Medi, ac i raddau heledd beth mewn ffordd i cynllun gweithredu sydd yn adlewyrchu hyn i raddau fyddwn ni yn gwneud ac yn gwneud yn barod mwyn sicrhau bod yn gwefan ni'n gyfredol, bod ni'n rhoi yr trefniadau yn ei lle mwyn sicrhau y codi ymwybyddiaeth ynghylch bod yn gynhorydd, y trefniadaeth gwrs rhwng rwan a mis Mai nesaf i ceisio sicrhau adenu ymgeiswyr ar gyfer sefyll yn yr etholiadau mis Mai nesaf. Felly, gyda hynny, Mr Cadeirydd, ac yn ymodol yr unrhyw sylwadau sydd gan y Pwyllgor, byddwn ni'n gofyn i'r Pwyllgor gadarnhau yr amcanion yma fel datganiad o fwriad gan y cyngor sir ac yn argymell i'r cyngor ym mis Medi bod yr awdurdod yn mabwysiadu yr amcanion hyn. Diolch. Diolch yn iawn. Diolch yn fawr Hugh am roed hwnna o flaen ni wan te. A dwi'n meddwl bod hwnna'n peth pwysig iawn dweud y gwir. Trio gael fwy o merchaid a pobl ifanc i fewn i'r cyngor. Mae hwnna'n peth da, dweud y gwir te. Ond ar diwedd y diwrnod, mae rhaid yn nhw sefyll yn erbyn pwy bynnag sydd yn rhoi enw o flaen y pobl sydd eisiau pleidleisio felly te. Mae'n anodd, ond mi fysa pethau'n neis dweud y gwir. Mi oedd yn yr hen bwrdes dref, mi oedd fwy o merchaid yn yr hen bwrdes dref na oes, na ma'n rwan yn yr cyngor sir felly te. Ond dwi'n ni'n byd i'r reswm hwnna. Meddwl dwi, efo'r wahanol plaid felly, mae'r Llafur a Plaid Cymru, dwi'n ni'n byd sgynnu nhw yn yr manifestos nhw felly te, i ddangos bod nhw yn trio gael fwy o bobl ifanc a merchaid i fewn. Ond na fo, efo annibynwyr, wel, mae gen nhw hawl i sefyll pwy bynnag sydd eisiau gwneud gwaith i'r cymuned felly te. Mr Cadeirydd, gael ni dyn... Anyway, mi na i agwyd. Gewch dad. Iawn. Un cymal sy'n ymhwyni i gyfeillion, nad yw rôl yr aelodau yn gyfyngedig i'r rhai allu fforddio. Wel, 4,010, dwi'n gwneud dadl dros fwy o lwfans, ond dwi'n dadla efo ymarferoldeb hwnna. Nad yw rôl yr aelodau yn gyfyngedig i'r rhai allu fforddio. Wel, os oes gennych chi incwm arall o ryw fath, dwi'n gweld sydd y gellwch chi o ddifri sefyll i fod yn gynghorydd mewn gwirionedd. Dwi'n meddwl bod hynna'n gymal cwbl anymarferol. A dyna pam mae pobl sydd wedi ymddeol neu
rannol ymddeol ydy'r mwyafrif o aelodau yn cyngor ni. Ie, rhywbeth ydy. Ie. Dwi'n awgrymu felly, Bon. Be? Dwi'n awgrymu felly, tynnu allan o'r cymal. Ne, tynnu sylw o lia, os ydych chi'n cytuno fo fi, a ti an ymarferoldeb o'n de. Ie. Sy'n mae'n gwneud, lle bod gen hiw arweiniad ar sut i wneud hynny, a bwrw bod chi o'r un farn na fi. Just yn nodi mewn ffordd bod y sylwadau yma mewn ffordd maen nhw'n rhan o ddatganiad safonol cenedlaethol gan y WLJ, felly de. Mater i chi naturiol fel aelodau ydy mynegu barn, ac wrth gwrs mae gennych chi bob hawl i wneud hynny. Felly just nodi mae datganiad sy'n mae pethau gallu bod, felly de. Ie. Sori, beth ydych chi'n dweud felly? Ydyn ni'n cael nodi'n amhuon ynglyn â ymarferoldeb y cymal yna? Wel, allwch chi newid os ydych chi'n dymuno, de? Dych chi'n bod? Ond dwi'n meddwl, fel cadeirydd, dylen ni cefnogi beth sydd wedi rhaid allan o'r Ella bod o'n rhywbeth fedrwch chi'n neud sylw yn y cyngor Sir Fôn, pa mae hwn, cyngor Fôn Hughes, pa mae hwn ger bron, lle? O'r gora? Diolch. I ddangos bod ydy'r cyflog yn fawr, does dim ond un arweinydd sydd wedi cael pres os ydych chi medru byw ar cynhorwydd 14,000 y flwyddyn. Dydy hwnna ddim yn cyflog fawr i neb ydy gwir nag di. Ond, na fo. Ie. Diolch yn iawn, Rich. Ti eisiau dweud gair? Mr Cadeirydd? Ie. Ych chi'n hewi fyny ach, ond be mae Bon newydd dweud yn ei synwyr, mae rhaid i gael fwy o balans, dwi'n meddwl, well balans yn y cyngor, bobl fengach a hyn a llall. Mae'r cyflog wedi mabwysiadu trwy'r wlad yr trwy Cymru. Ond beth da ni eisiau gwneud yw hylwyso fo i'r rhai sydd efo diddordeb mewn gwleidyddiaeth. A cael i'w balans go lew. Beth sy'n bwysig nodi efo yma, mae rhaid ni cadw bobl proifadol sy'n rhoi i bywyd drosodd i gwleidyddiaeth. Os oes rhywun, yr un aelodau sydd bod ys blynyddo yn meddwl car ymlaen, wel goron byd. Mae'r rhaid ni gael y balans yn iawn. Ys heb y bobl proifadol yma, be ddiawl di riws cael 35 o aelodau hollol newydd, hollol ifanc. Ond da ni reid y neges yna drosodd. Iawn. Ie, mae hwnna'n reit da debyg gwir. Mae rhaid i ni feddwl amdan hwnna, de. Os ydyn dweud, as I say, you can take a horse to water, you can't make a drink, ydy de. Anyway, os gwyn rhywun cynnig be os ni'n mynd i gwneud ar hwn rwan. Mae Hugh yn cynnig bod ni yn rhoi hwn o flaen y Pwyllgor nesaf, y mis Medi, dwi'n meddwl, de? Yr argymelliad ydy bod y Pwyllgor amodol yn sylwadau penodol ar y datganiad, bod y datganiad yn cael ei fabwysiadu, datganiad amrywiaeth cael ei fabwysiadu gan y cyngor y mis Medi, a bod y cyngor hefyd, yn argymelliad cyngor, bod y cyngor yn dod trwy o'r hawl i'r Pwyllgor Gwasanaethau Democrataidd i gytuno ar gynllun gweithredu i gefnogi'r datganiad. Oce. Ys rhywun yn barod i cynnig hwnna tan beth? Mi'n ei cynnig o. Na fo. Eilio? Rwy'n eilio? Na, eilio, Dylan Rhys. Na fo. Ydy pawb o'r un farn, os oes yna rhywun yn erbyn o, newch chi rhywch eich glaw i fyny, a gan i mynd o bod pawb yn cyd-fynd ar beth sydd wedi cael ei gynnig gwan. Dwi'n meddwl bod pawb yn cyd-fynd ar hwnna ta Hugh. Ond, oce. Sneb yn erbyn o'n agos? Dwi'n yn gwbl hapus efo
Ddim yn licio ni yn gwneud datganiadau nad oes modd i gwireddu ydw i. Dyna pan dwi'n gwrthwynebu'r cymal yna. Wedi, nad ydw i ddim am ei dderbyn o fel y mae o. Ddim yn derbyn o fel y mae o. Wel, na fo, mae'n un yn erbyn o. Mi a ni fel dwi'n dweud, i'r cyngor llawn ar hwn yn niwe. Wedyn, gen bob cynghorwyr hawl i roed ei farn i ddwndi ar na fo fydd. Wedyn, iddyn nhw amser yna. Ond, rwan, yw, gan i setla ar hwnna rwan ta? Ie, ga i ddeud un peth, lle, jyst i roed dipyn o gefnogaeth i fôn yn fyna, lle. Allan ni'r jyst treid sylw yn yr adroddiad, bod na rhyw dipyn o drafodaeth ar y pwynt yna. Ond diwa lle bod ni wedi cytuno i'w dderbyn o, os na bod rhywun efo gwell geirfa reid i fewn lle. Neu Shirley wneud hwnna ar y cynodion Piers. Os di'n lli Piers. A wedyn, champion. Wel, dyna fo tanad. Mae'r rhaid yn gwario pres yma mae'r wlad yn siŵr. A wedyn, rhaid yn mynd allan i wneud yn siŵr bod dipyn ar ôl i mi, felly de. Ond, anyway, diolch yn fawr iawn i chi gyd. A neis i weld chi gyd. Da chi wedi bod allan yn yr haul.